naman face-to-face classes digdi. Aha. Oh, yan tabi bibi. Aha. Pag-iingat iyo na naman ang kaipuhan mo yan. Dahilan talagang nagpapasaway na naman ang COVID virus. Hindi sa satuyang kapalibutan. Yes. Jimmy Nasanta, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Mientras, bata, bako sa Karawa, mga moldig di sa Legazpi, mga tugang, hindi ako naka-experience ka mo maglaog dyan sa SM Boda sa Gaisano. Pigahagada na po, kikuan, vaccine card. Katabing vaccine card. Ay ka po makalaog. Magayon man yan ang mga araw ka na practice. Management strategy man yan. Nagani po na makatabang kita. Kontra mga tugang sa paglakop gayan. Okay no. Diba kita sa kinambog taka ni Pading Alarmario. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Pading Al, good morning. Go! Morning, Pade. Bako sa na-COVID ang problema ta. Gasolina. Nagaparamahal ang presyo, pati alak. Sa feedback mo niyan kan mga saradit na negosyante, digdi sa mga rayong barangay, nagwawara-wara na ang supply nin beer. Poon pa kan pakabagong taon, nagkukulang-kulang na ang supply. Experience na ninda na pagsiring kay ning sistema, kasunod na ang paglangkaw nin presyo. Expected ini kada pagsangli kan taon dahil sa buwis napigahagad kan gobyerno sa mga negosyante asin pigbabawi man ini sa mga konsumidor. Konektado sa presyo man sa mga saudan, pati gulayon ngunyan lalo na ang marigoso, mahanon. Iyo ang pinakamahal. Imagine 140 na kilo kan marigoso ngunyan. Abig sabing dahilan iyo ang low supply and demand, kulang ang supply. Kaya nagmamahal ang presyo. Kaya iyo na ini COVID, gasolina, alak, gulayon, asin iba pang mga Panginoon Tabarakalon, sige na ang marahal ko niyan. Kaya bukas ka informasyon, bigdi sa... Salamat, Paring Al, sa report. Ali po dyan, mga tugang sa luwas. Yan ang pigasabi, nawat chokol. Sabi ni Paring Ray, paladan ang agom na lalaki, na igwanin marhay na agom. Iyo man ang adali. Madudoble ang bilang kan mga taon nin sa iyang buhay. Ang maimbod na agom na babae nakakapagpaugma sa sayang agom. Asin magkakaigwaning kapanuan an aldaw kay ni sa katuninungan. Thank you pa di. Mabuhay katabi pa rin, Ray. Ang pagagad ki vaccine card sa mall kaya lang may problema. Tadae man pigiiling an ID ka nagpailing kang vaccine card. What if bako man sa inda ito? Dapat talaga may double checking kayan. Kanidong awan sa nabaga. Dapat may sarupang ID na ma-validate ketong vaccine card. Kanidong awan sa na. Pero pag di ka talagang dara, pwede di ka talaga makalaw. Pero ramdamo nindo, ang mga tugang na, bako yung tabi kapatid na Noel, ang pagpipiki nin vax card, ay sus, pwedeng katakot-takot na kaso. Ang abuton mo kayang pag nakuha na yan, pag na-discover yan na piki, mga tugangan sa imong daradara na card. Alright. Yan tabi ang tandaan, ay sus, wala na naman din yung gumalaw nito. Yan tabi ang tandaan ta, ha? Sadyan kayan, mga tugang gipiriki kita. Manimbag ka mo kaya. COVID Balita. COVID Update. Mga tugang COVID update sa bilog na Bicol Region. Nadagdagan po kita kay 601 kasawapon. Nailing nindo yan, ha? Nailing nindo yan, mga tugang na record tabi sa Bicol Region, ha? 61 ang nadagdag mga tugang na kaso kan COVID-19 o 601 ang kaso kan COVID-19 mga tugang sa Bicol Region. Kunain 136 kayan sa Albay. 136 po
Mga tugang kayaan para po sa Albay. 54 sa Legazpi. 54 tabi sa Legazpi. Sa Kabaga. 39 sa Daraga. Sa Kabaga. 7 sa Malinaw, Buda 7 sa TV, 6 sa Kamalig, 5 sa Ligao City, 5 sa Santo Domingo, 5 sa Tabaco City. Tapos 3 sa Bakakay, sa duwang nito, tigsararo ang ginubatan awa sa Sinpulangi. Mga tugang 78, ang kaso po sa Camarines Norte, 23 sa Daet, 22 sa Jose Panganiban, 13 sa Labo, 9 sa San Vicente, 3 sa Talisay, Vinsons, 2 sa Basud, tigsararo ang Mercedes Paracales in Santa Elena, 241 sa Camsor, Talbatana. 105 mga tugang sa Naga City, 25 sa Pili, 15 sa Iriga, 12 sa Kabusaw, 11 sa Libmanan, 10 sa Ragay, 8 sa Magaraw, 7 sa Milaor, 6 sa Nabwa, 4 sa Baaw, Calabang, Galupi, Pamplona, San Fernando. Nagarapat yan. Sa Bato, Sipuko, Tigtulo, Tanaman, Gowa, Pasakaw, Tigduwa, Kasabayan, San Jose, Balatan, Kamaligan, Karamuan, Gain sa Binalabak o Kampo si Roma, Tigaon, Tagsararo, Sinda. Ang Katanduanes, may 11 mga tugang na kaso. 5 sa Virac, 4 sa San Andres, Baras, San Miguel, Tigsaro, Masbate, Kadagos na nagkatas ang kaso, 71 na. Ang dagdag, 47 po sa Masbate City, 12 sa Mubo, Salbatana. 8 sa Aroroy, 2 sa Kataingan, Tigsararo sa Dimasalanga, Sinoson. Sa Sursogon po, 63. 28 sa Sursogon City, 6 sa Prieto Diaz, Kasiguran, Matnog, Taglima, Bulan, Bulusan, Irosin, Tag-apa, Dunsol, Gubat, Huban, Tagduwa, Sarupong, Santa Magdalena. Ang reported na recoveries, 4. Maray mga tugang telepo kigadaan. Yan Yan tabi ang COVID update sa Bicol Region. Latest dyan from the Department of Health. COVID Balita. COVID update. Sa Kabaga, igwatabi akong Vaxcert na pig-download ko sa CP ko. Ali po sa website kan DOH. Ano ito? Pati, abo ako on kan mga guard sa mall. Ayan, sana. May ikon baga po, ang gamiton mo na po. So, ito bagang sutinao sa endo kang nagpabakuna ka. So kan baga, kang binakunahan ka baga. Tita bang ka baga kipapel? O, yun mo na itong gamiton no. Bunabuninda ko on. According to Bible, ang mabuting asawa, bigay ng ating Ama sa langit. Salamat po, from Mauraro. Ang mga Pinoy baga VP, mga matalion. Pag gusto may paraan, pero kung ayaw, dami dahilan. Yun na nga niyan. Happy birthday kay Dean Amelia Gonzales sa January 16 o Bicol University College of Engineering from MMC. Uy, good morning tabi madam. Engineer Amelia Gonzales, birthday mo pala sa 16. Adi, sabi ni Joker, nasundan ko nga ni ipinahiling sa card. Ayun nasundan ko, pinahiling na card, Xerox. Laog baga? Talaga? Di mo pwedeng photocopy ka? Di man tabi pwedeng photocopy. Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Di mo pwedeng photocopy. Ayan po, original lang na iling dyan. Bako na, di ba? Yan kaya na box cert baga, nada-download na baga yan. Dapat get oriented man ka ng mga gwardya, di ba? Oriented man ka ng mga gwardya, nada-download man po yan, mga tugang na mga numerong yan. Unbox cert, di ba? Diyan sa kuan sa iba pa na mga kuan. Iba pa tabi na mga na mga sites, di ba? Oh. Anyway, mga tugang, dapat ang gabos na mga nagbabarantay dyan sa mga mall, oriented dyan. Kaya lang, ang problema dyan, ang pag-determinar kang piki, ang madunungon ba kita? Pag-determine kang piki. Bueno, 5:33 sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
News Manager Mar de la Cruz, aramon tado kumpiraan kasukan COVID, latest pong kasukan COVID sa Pilipinas ngayon. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Ako, experience ako kaso hapon dyan sa Ayala. Aha. Inagadan ako kan driver's license ko. Aha, Tapos pigiling kong matso panganan. Pemba, itabing double check pare. Roger, Di ba? Tama yan. Dua nga ning vaccine ang tinao ko. Dua? Ta primero so first and second dose. Pantulo so booster, pandulo so booster. Yes. Magayon. Ate, siguro kaya araw ka na style. Depende ka sa kwartya. Depende kayo na eh. Oo. Pero perti magsaod-saod mo niyan. Kulang. Wilon. Limitado. Madalion sana. Limitado na eh. Nakuharog kang inadsus Marios eh. So, gusto sabihin talaga pa rin. Dakul pa bako bakunado. Roger, actually, nagtartambay ako sa luwas. Sa mga 5 minutos, 10 anday na palaog. Di ba? Dakul pa talaga. Ayan. Okay, so, yan ang sitwasyon. Mas lalong magulpian mo niyan. Yan. Sa epektibo na. Yes. Okay. Yan ang sa headlines ngayon na pagkaga BP. Sa lado nasional kita, DOH, nakapag-restro nin sobra 32,000 na bagong kaso nin, 34,000 na kaso nin COVID-19. Pero nga di pa rin kasapon, 33 ka sa 32 kada kaagi. Ngunyan 34,000 plus. Yan, okay. Okay, mientras tanto, aktual na bilang ng COVID-19 cases, posibleng masalangkaw pa kaysa sa report na tali, sabi kan Department of Health. Okay. NCR, nasa severe outbreak na, siguro sa Okta Research Group. Ano yung CR? Severe outbreak. Severe outbreak na. Iyon na nang gan. Adi. Grabe na ang occupancy rate ng PGH. Uminabot na sa 90%. Salbatana. Mientras tanto, IATF tutukaron kung practical pa man giraray ang travel ban sa tao kang patakot kan Omicron variant. Pero late na yun eh. Nangyari sa mga nakawagan na. Alright, sobra sang gatos na empleyado kan Civil Service Commission nagpositibo sa COVID-19. Bantang desisyon manungod sa class suspension nasa kamot kan Regional as in School Division Office sabi kan DepEd. Sa ibang bareta digdi, duwang manufacturers kan self-administered COVID-19 test kits nag-apply na ng special certification sa FDA. Mantang bilang ka mga lugar na nakapairaram sa granular lockdown, nagitaas pa. As in, ang mga nagbayular kan Comelec kan ban, minabot na sa 64. Bakas kaso man, igwa pag-irari talaga di. Igwang nakuhaning badil, may nakuhaning kutsilyo, may nakuhaning replika ng badil. Pangyayari sa maoraro. Bantang sa ibang bareta, PIO kang PNP, pigdesignar na maging focal person on media security. Pag-deploy ng law enforcers sa may 2022 polls, inapobara na ni Presidente Rodrigo Duterte. Yan. Okay, so far BP, yan ang mga mainit ko niya ng mga impormasyon na nakakalap niya to. Abangan ng detalyes yan at yan, alas 6 sa alas 7 ng pagkaaga. At dyan, kang PYC Enterprises, basta radyo PYC nyo yan, nanapasa na Mr. Mrs. Raul Marisa Calio. Productos Rawes Legazpi City, hampangan kan LTO as in LTFNB Regional Office number 5. Alis sa San Domingo Broadcasting Center, Mar de la Daing Iba, good morning! Thank you, Paning Mar. Salamaton sa report. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Saka, yun talaga yan mga tugang ang sitwasyon sa palibot Okay, obeno. Alas 5:37 nanin pag-aaga. Ay, busy ang pag-asa. Busy yung pag-asa natin. Tod, baliw ta daw na. Takunday papalagunta na si Ange Galero. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Busy. Ayun, okay na. Tumutunog na. Nagring na po ang pag-asa Legazpi. Ramonta daw ang forecast. Para po sa aldaw na ining.
Hello? Good morning, Pag-asa. Good morning po. Yes, sir. Si Henry po ini sa DCGB. Aramon ta daw po ang forecast. Ngunya na daw. Go ahead, tabi si ngani ini. Si Ariel po. Ariel. Malilingawon, Migo. Ariel Samodyo. Mga tugang nasa Pag-asa. Good morning, tabi Sir Ariel. Go ahead. Yes, maray na aga po. Para po sa update sa kamugtakan dyan sa tuyang panahon, padagos na nakaka-apekto sa eastern section kang Mindanao ang shear line, samantalang northeast monsoon ang padagos man na nakaka-apekto sa entirong Luzon as in Visayas. Mapanganoron man na kalangitan na may mga maluyang pagkuran na nilalauman sa mga probinsya kang Camarines Sur, Camarines Norte as in Catanduanes, samantalang bahagyang mapanganoron hanggang sa minsan na panganoron man na kalangitan na may mga pulupulong maluyang pagkuraan mamamatian man sa natatadang parte kan Kabikulan. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa norteng Sirangan and Mairal na may katamtaman man hanggang sa maalon na kadagatan. Nakabandera pa man na ang gale warning sa mga baybaying dagat kang Camarines Norte, Northern and Eastern Coast kang Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast kang Lapu-Lapu o Eastern Coast kang Albay kabali na ang Rapu-Rapu Island as in sa Eastern Coast man kan Sorsogon di sa Kabikulan. Kung kaya pinapatanidan man ang mga nagagamit ng mga saralit na sasakyang pandagat, naday mo na magpalaot sa mga nasambitan na kadagatan at inalerto man ang mga dakulang sasakyang pandagat sa mga dakulang pag-alon. Tinatay ang kuwad kang temperatura sa maghapon, 23 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, magsirang alas 6:11 ngunyan aga, masulong pa siya alas 5:37 din hapon. Alipodidi sa DOST Pag-asa, Ariel Samodyo. Salamaton tabi Sir Ariel sa report. Hali po dyan sa DOST Pag-asa. Oras natin, 40 minutes. Makalipas ang alas 5 din aga. Tuloy-tuloy sa mga balitang may init sa morning hearing. Ange Galero, may bitbit na istorya. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagbagman niya itong bareta, duwang drug suspects nadakop naman kan mga otoridad sa tuyang kapalibutan matapos na magpositibo ini sa drug buy-bust operation. Susong sa report kan Philippine National Police Bicol, kondusir ni operasyon ang Camarines Sur Police Provincial Office ni operasyon kontra kay Ramiro Bea Ibalmes, 59 anyos, sin kay Manric Luna Ipalibino. Kumpiskar sa nasambitan ng mga suspitsado na anom na plastic sachet na may laog ni Sabo asin may timbang ining 16 gramos. May pig-estimate na kantidad na 58,000 pesos mantang sa rupang plastic na may laog man ni marijuana na kakantidad ng 500 pesos na kumpiskar pa sa dalawang suspitsado ini. Sa kunya nasa kustodyanan mga otoridad nasambitan ng mga suspitsado para sa paghampang kan kasong pagwalgar sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So for VP nagkapirang mga probinsya palibis sa Kabikulan matrangkilo man susog sa report ka na Philippine National Police. Good. Good boy sa mobil, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange, sa report. Hali po dyan sa luwas. Standby muna, Jomar. Kay puhantang ibuhon din alas 5:41 ninaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy beauty
Pagsasama natin na walang wakas, basta't andyan ako, ikaw at kayo, sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako na wagas. At salubungin natin ang bukas, kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Nasa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa lumas. 12 minutes. Alas 6 na po ninaga. Jomar Bien, may report. Dibang kita sa 1st District, Analbay. Good morning sa mga nakatutok sa 106.9 WGB sa Tuya. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. First time kasod, nakalaog ako sa WGB. Oo, talaga. Duman mo kayo sa kwan. 106.9. Kumusta man? Mga mabuoton pala ng personnel kaduman. Lalo na si Kwan, lalo na si manager. Oo, si Dexter. Yan. Tunay, magsalapines na kapag ito. Pinapamanggi pa ako. Bumalik ka ngunya na gabi, pamaho pa ito. Yung isang lagun may sutada. Bumalik ka ngunya na. May pamahaw ito. Si SM Dexter. Buso kaya kay Neo. Okay, sige. Good. Go ahead. Roger on that, sa Barreto Basaro digdi sa Blatter sa Tabaco Police, sarong persona ang arestado dahilan sa
Take note, pag-violate kan PD 1602. Yan, ano yan? So, anti-gambling? Yan, okay. Dahil ko lang aram kung sa tupada ini o sa waiting, sa gismil ang piyansa. May nadako pa lang talaga. Roger on that. Okay. Nakasuhan, asin na arestar, kasod ma. Sa pagikan mandamiento di aresto, iyo si Nixon Baynosa Rondes, 52 anyos, lalaki, mayagong, daing trabaho, residente kan Puructos, Barangay Hacienda, San Miguel Island, Tabaco City. Si Rondes inaristar duman mismo sa San Miguel Island kan dayon kan mga otoridad ang isla para i-serve ang warrant of arrest bandang alas 4:30 ng hapon kasod ma. 10,000 pesos ang rekomendadong piyansa sa pagbayular sa Presidential Decree 1602 o itong sa illegal na sugal asin ang persona ngunyan naniyo na sa kustudiya kan Tabaco Police. Yan ang report, Jomar Bian, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa First District, Canalbay. Good morning sa mga taga Tabaco City, Malinaw, Malilipot, mga taga Tiwi. Sabi ni Kuya Apin, porsyon ko la, sana po ngaya kumpiskahin ang hiniram na Vax card. At tawan ki penalty. Yes, tama. Wala ka ngayang FB Lives. Wala tayong live sa Facebook. Wala pa lang talaga, Ma'am Grace Buna Obra. Wala pa lang talaga. Wala pala tayo. Okay? Bueno. Good morning, Tabi. Isus ko, 50, grabe sukasukan COVID sa kwan. Adi, sa ano ini, sa Gaspi. Bueno, oni po mga tugang sa schedule kang vaccination. Ngunyan pong alaw digdi po sa tuyang syudad. Pinareward sa kuya ni Sir Tony Reyes. Kuya Tony Reyes. Ano po ang vaccination schedule tabi ngunyan aldaw. Sa Legazpi City Convention Center, iga po kita keep first dose para po sa adult, first dose tabi. Para sa adult, Sputnik Gamaleya po ang gagamiton. Open yan para po sa mga residente sa Sinbaco o residentes kan Legazpi City. Sa Barangay Rawis, Covered Court, may first dose tabi ngunyan. Sa mga mapabakuna sa kataraning na barangay kang Rawis, buda tabi kang ang kataraning na barangay dyan. Mga taga-Rawis, may first dose kamo, adult tabi, Sputnik Gamaleya. Sa may first dose man tabi sa PDA, Moderna ang gagamiton. Second dose and booster doses para sa AstraZeneca, Moderna, Sinovac, and Sputnik Gamaleya. Yan po sa Barangay Mariwa, madyan ang grupo sa Covered Court, morning. Puro in the morning schedule na Rawis and Mariwa. First dose kang Sputnik, second dose, first dose kang Pedia, Moderna, second and booster doses po kang Sinovac, Moderna, Sputnik, Gamaleya, and AstraZeneca. Yan. Sa Ayala Mall, ngunyan pong aldaw, dyan sa Kapantawan, Ayala Mall, may first and second doses tabi, except Pfizer. Yan. So, ma-second dose dyan, dahil na halata-halata nito, so Pfizer tabi, day available. Di tabi available sa Pfizer, kaya halata-halaton po nindo. Pero may first dose dyan, mga tugang, tabi. And second dose, tabi, except Pfizer. Wala pong Pfizer na pang second dose. Booster doses, tabi, AstraZeneca, Sinovac, Moderna, Sputnik, Gamaleya. Sa Rimbay, tabi, afternoon ng schedule. Hapon, first dose, adult, Sputnik, Gamaleya. Second dose, Pedia, Moderna. Sorry. Ulitin ko ulit. Yan sa Rimbay, afternoon ng schedule, tabi, first dose, Sputnik, Gamaleya. First dose man sa Pedia, Moderna ang gagamiton. Second and booster doses tabi kang AstraZeneca, Moderna, Sputnik, Gamaleya. Yan, Sa Taisan, Covered Court, hapon, tabi ang schedule. First dose, adult, Sputnik, Gamaleya. First dose, Pedia, Moderna ang gagamiton. Second and booster doses, Sinovac, Moderna, and Sputnik, Gamaleya. Okay, yan tabi ang schedule natin para po mga tugang sa vaccination. Hindi po sa siyudad nin Legazpi, para po yan mga tugang sa Tuya Gabos.
Sa mga mapa-booster dyan, dumuruma na lang kamo sa nadagong nindo na mga schedule, mga tugang tangani po na madagdagan ang satuyan na immunity, ha? Para po mga tugang sa tuyang buhay. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Madali lang. Tapig ko ako so almanaki. Nang almanaki. So libro, dapat ikaw kita kisource. Dahil pwede magtsamba. Dahil sus ko na grabe na magkakagirisi na pala ini. Sa tuya na libro. Alright. Mga dagdag na karaman. Mga tugang sa Morning Hirit sa DCGD. Aram daw nindo na habang aki pa. Medyo ba ko makusog ang pamarong niya? Pero mga tugang pag nasa adulthood na kita, makusog ang pamarong niya to. As in, habang nagugurang kita, ang pamarong ta, nagluluya na. Kaya mampalan. Diba? Kaya mampalan. Pag mga maedad na talaga, ang pamarong, maluya na. Pero ang importante po, dahil nawawara, nagluya man sana. Diba? Ang tao makakadetect mga tugang ng 3,200 different odors. Kaya tadang pamarong magdetect ng 3,200 na klase ng parong. Kasabay databi ang mga ang satuyang ang pag-identify ang satuyang sense of smell nakakatabang para i-identify ang iba-ibang klaseng aromas. We are born with a very acute sense of smell which fades with age. Ayun. Okay. Aram na nindo mga tugang na kung kita may sipon. Databi na warang kita nin sense of taste. That is because dahilan databi tang dungo ta mga tugang sulat. Asin ang pagparong tadaa mga tugang asin ang dungo mga tugang magkasugpon yan. Both nose and tongue have taste and smell cells. Yun. Kaya pala pag nawaraan ka, pag may sipon ka, pag na may COVID, mga tugang, pag nawaraan ka pag dahil mo na namitan niyan, sigurado po yan, mga tugang, na may sipon ka. Kaya, kung makuman mo yan, may COVID ka. Magkasabay databi mga tugang sa pagmanihar kan senses nin pagnamit ang pamarong ang satuyang dungo asin an satuyang ngimot. Dila. Di pa lang piling mag-work sa dansar. Pag napaparong mo databi ang sarong bagay, mga tugang, mas na-appreciate mo databi ang namit kayan. Talaga. Pag napaparong mo ang sarong bagay, mas na-appreciate mo databi ang namit kayan. Alagad pag dahil mo databi napaparong, mga tugang, maluyaman ang pagnamit mo kaan. Paningit sa Morning Hirit. Sandali lang Basaon ta muna sa mga reactions niya to. Ngunya na aga, Sagaysano o kaya SM, warang pang booster dose na Moderna. Wala pa de. De na-mention pa de. De na-mention tabi kapatid na Noel. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Henry. Po. Sipon nagtabi. Maabot tabi sa pag nagpabakuna tabi. Kalabawa sa inyo ba? Iba tabing booster shot. Igwa. Gapos na bakuna, igong booster shot. Ako po kasubang nag-booster shot kami. Oo. Iba pa so namatihan ko. Ano?
Nagsuray-suray ako, Kuya Henry. Baka man booster ang ginamit mo? Ano po sa booster siya? Nagpasuray-suray, pero pag-uli ko na daw ito. Ang siguro, kung tinira mo ko, gin gayon. Ay, gano'n yun, gin gano'n. Gin, yung tinira mong, durat ka. Binuster mo Gina sa rabayo ni Neo. Kasing booster siya dito sa natira ko sa Bangay. Dakol. Iyo. Dekog para inom na sa rabayon kata. May COVID mo niyan, sige ang inom mo. Dahil mata, booster shot. Sinat shot mo pala. Latusunta ka. Sige. Alko na, magrit mo na ako. Sige. Bari na, aga pala sa gabos ng mga taga-daraga. Tapos mga taga-albay. Iguana ang solusyon ko yan, Ray. Ano na naman? Iguana ang solusyon. Ano nga ni? Rosal. Latusunta kang sarawayon ka na. Sige po, salamat. Sige, bye-bye. Hindi wala. Ang solusyon na sa may Rosal. Ano? Ubatan ka na? Ano, ika ano? Ika naubatan ka na? Naubatan ka na? Baka na ano? Naubatan na ka mo? Kaya nga ni ika, naubatan. Ako, dahi pa. Yan nakuha mo kang lablab mong sarawayon ka. Ano mga bareta? Sandali lang ha. Dakul pa ini. Good morning. Sisay mariparokan mga jeep tatariksiriksikan pasayro. Tapos kung masirimba ano daw, no vax, no entry man kayo. Igiyo po. Sa mga simbahan, 30% capacity, mga bakunado, dapat. Taon-taon lilinawon tayo yan kay Director Noida, kan DILG. May appointment ako sa iyang alas 8, anaga. Magdarangog ka mo, magdarangog po ka mo, tabi, maghapot ka mo. Ano yan, nga na maklarify ta iyan. Pero may mga kapasidad na pigbaba ko naman. Susog sa alert level 3 status. Good morning, Henry. Ask ko po if open ngunyan ng RTC Legazpi, may hearing po ako ngunyan. Kaso hapon baga, may linuwas mga tugang na memorandum ang Supreme Court. May kinaraman sa closure kang kang mga korte na nasa iraram kang alert level 3. May patabi na be-verify kung kung may automatic na suspension sa RTC. Pasensya na ha. Dotod gud mga pagliwanag, ipa-verify ta sa mga pag-iriba kung nagpalawas na po kay memo man, susog duman sa mga executive judges ta. Pero ako sa iling ko, masunod yan. May linuwas ka sa hapon na pirmado tabi ni Chief Justice, Gismundo. Diba? May linuwas ka sa hapon mga tugang. Pero, di pa tabi na be-verify kung automatic, Hindi po sa RTC, Regional Trial Courts, Municipal Circuit Trial Courts, hindi po sa Legazpi, sa Rawis, asin sa iba pa, nakataraning na mga lugar. Okay? O yan tabi, mga tugang yan, ang latest dyan, may linuwas ka ang kasuhapon na memorandum Supreme Court. Sa mga alert level 3 daw, suspendido muna yan, mga tugang na mga korte. Pero ipapaverify tapo kung suspendido naman talaga o sinuspend na, hindi po sa Legazpi City. Okay? O bueno. Okay na? Wala nang tanong? Very good. Mga tugang, sandali. Check ko muna sa messenger ta. Wala na. Pasensya na. So smart. Okay na sa smart number. Mga tugang tabi. Thank you pa lang kay Jeff dyan sa Pacific Mall. Inayos sa kuyang smart na cellphone. Ang problema, John, inayos nga ni. Nalingawan ko sa araw. Naka-charge ka sa banggi. Naka-charge ka pagbuhat ko ngunyan. Nakaidalian ko. Nawalat ko duman sa charger. Diyan ang hapon. Pwede na tabi ka mo mag-kuhan dyan na hapon, ha? Mag-text sa tuyang smart number. Bueno, ang mga bareta susunod na sa morning hearing. Makalipas lang po kayo.
Siyempre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:05 oras mga tugang sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Tugang aldaw ngunyan na Biyernes, petsa 14, kan bulan na Enero. Headlines kan mga bareta, opisyalis kan barangay sa Legazpi City, pinaugma daw ni Alcalde Noel Rosal. Department of Health nagsiguro na may sufficienting supply nin bulong sa mga drugstores. Bilang kan kaso nin COVID-19, posibleng mas halangkaw kaysa mga narehistro. Dugang na bakuna kan Pfizer, posibleng mag-abot sa masunod na semana. Mga tugang detalyes po kan mga bareta niya to sa lado lokal. Sinabi po kan Department of Health Center for Bicol Development sa Kabicolan na ang mga drugstores sa riyon igwanin sufficienteng supply ng medikasyon para sa mga flu-like symptoms. Sinabi ni DOH Regional Director Dr. Erne Vera na mantang may kakulangan sa mga branded paracetamol sa mga piling drugstores, alagad igwanin generic medication kaiba na ang paracetamol. Sa iyang sinabi na ipinaana ang branded as in generic brands o generic drugs, may pareho man sa ng epekto maski magkaiba ang presyo. Hinagad niya sa publiko na suportaran ang pagagamit na generic drugs. Ang Bicol DOH-CHD nagkukondukta ng quick survey sa mga drugstores sa riyon para maisihan ang kamugtakan ka supply ng paracetamol as in iba pang bulong. Mga opisyal kan 70 barangay sa Legazpi City nakaresibe ng tig 3,000 pesos kada saro bilang tabang financial hali sa gobyerno nasyonal dahilan sa sendang papel sa COVID vaccination program. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal ng ayuda hali sa social fund ni Presidente Rodrigo Duterte. Sayang ipinaliwanag na 2.3 milyon pesos na pondo kan financial assistance alin na prubaran asin ipinadara sa City Treasurer's Office sa paggininsurat hali sa Office of the Deputy Secretary for Finance and Administration. Ang recipiente kan cash aid iyo ang mga punong barangay, kagawad, secretary, treasurer asin sangguniang kabataan leaders. Idinagdag pa ni Rosal na ang tabang parte kan suporta kan gobyerno sa mga official kan barangay dahilan sa sendang ispersos sa Barangay Health Emergency Response Team asin nakatabang nin marhay sa vaccination program asin iba pang healthcare services sa barangay para mapreventaran ang paglakop kan COVID-19 sa komunidad. Bicol Interagency Task Force imomonitor ang mga restrictions na ipapautob sa mga lugar na nasa irarom kang Alert Level 3. Detalye po kay Ans Galero. Hagadon mo niyan kan Bicol Interagency Task Force on
COVID-19. Ang kooperasyon kan publiko asin LGU sa paghigpiit sa liwat kan mga restriksones kan kada LGU lalo na ang mga nasa alert level 3. Iwan ang pangapoda ni Bicol IATF Chairman asin DLG Bicol Regional Director Attorney Anthony Noida matapos na naghiro na ang mga gobyerno probinsal sa nagkapirang lugar, partikular na ang Albay asin Camarines Sur na epektibo niya na aldaw nasa ilarom nin alert level 3. Dapat na mahigot na may pautob siguro sa opisyal ang paglimitar sa pagluwas kan mga tawong day pabakunado maski na ang mga kakian tangan nila dain na magdakol ang kaso ng COVID-19 sa tuyang kapalibutan. Agadon man kan Bicol IATF ang pagsunod o kaya pag-utob kan mga business establishments, restaurant asin iba pa na ibubugtak gira ini sa 30% na capacity o kaya day pag na tutugutan asin day pananggad na pwedeng ipautob gira ang mass gathering. Pero kaya day man dutugutan ang paggalaog kan mga persona day pabakunado sa siring na mga lugar. Agad ngunyan, kan Bicol IATF sa mga LGU na bantayan ang senda mga residentes na magsunod man digdi, bantang sinda magiging na mahigot man sa pagmonitor kan bagay na ini sa katuyuhan na ipababa gilaray ang kaso ng COVID-19 sa bilog na reyon Bicol. Dagdag na bareta, Ans Galero, TCGB. Mientras tanto, tambak na mga rinitasong kahoy inabandonar sa barangay Inaskan, Ginobatan Albay. Jimmy nasalita sa detalye. Sarong tambak assorted na mga rinitasong kahoy an abandonadong ipinaabot sa Karaman kan Senro digdi sa Banuan kan Ginobatan sa barangay Inaskan. Tulos nag-aktibar ang personahe ka nasabing opisina sa good nag-request ni Police Assistant si Forester Crisanto Medina para kaiba ang police sa pag-verifikar kan informasyon. Pinagsalong isperso nagduman sa barangay Inaskanan mga ini. Pag-abot sa lugar positibo, maabot 63 pedasos ni assorted trees ang mga rinitaso kompuesto nin maabot 700 board feet. Dahil informasyon kung si Isayan nagtarambak ka nasabing mga kahoy sa gilid kan kalsada, ang ginibukan mga pulis ipinahakot ini, dinara sa Senro para sa nagkakanigong disposisyon. Sa ngunyan, pinag-iimbestigaran kung si Isayan may sadiri kani, asin sa ining party pinaralod na mga kahoy na nabanggit. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to na mga bareta, Municipal Hall, kan TV Albay, naka-lockdown. Report kay Jomar Bien. Naka-lockdown niyan ang munisipyo kan o ang Municipal Hall kan Banwaan kan TV. Ini matapos na tulo sa mga empleyado kaini ang magpositibo sa COVID-19 kasudma. Apuera kan tulong mga nagpositibo kasudma, 29 pa na mga empleyado kan Municipal Hall kan TV ang nagpositibo naman sa mas rapid antigen test na ginibo mismo kasudma matapos na magpositibo sa RT-PCR ang tulos sa mga empleyado kaini. Dahil lang kaini, ipinagorden ni Mayor Ami Villanueva na isarado na una ang Municipal Hall alagad ipapadagos kan mga empleyadong daima nagpositibo sa antigen asin sa RT-PCR ang side ng trabaho sa paagikan work from home. Ipapadagos man kan iba pang mga empleyado ang trabaho ninda itong sa mga nagpakadistino sa luwas na daima apektado kan pagsasarakan Municipal Hall. Sinabi ng alkalde na ang schedule kan pagbabakuna ipapadagos pa mang giraray pero ang mga mabarakuna na itong sa mga dai nagpositibo o sa mga nagnegatibo sa ginibong testing kasodma. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Balita. COVID update. Mga tugang, update kita kan COVID-19 sa buong Bicol Region. Nasa 4,089 ang aktibong kaso ngunyan sa riyon pagkatapos sa madagdagan din 601 na panibagong kaso.
Ang 601 yang kinabibilangan kan 136 sa Albay, 54 sa Legazpi, 39 sa Daraga, 7 sa Malinaw Asintiwi, 6 sa Kamalig, 5 Ligao City, Santo Domingo, Tabaco, 3 sa Bakakay, 2 sa Manito, mantang Tigsararo ang ginubatan uwa sa Sinpulangi. Sa ibong dalado, ang Camarines Norte nakarehistro nin dagdag na 78, Camarines Sur 241, ang pinakalangkaw digdi yung Naga may 105, 25 sa Pili, 15 sa Iriga City asin 12 sa Cabusao, mantang 11 sa Libmanan asin 10 sa Ragay. Mientras tanto, 11 man sa Catanduanes ang narehistro, 5 sa Virac, 4 sa San Andres, mantang Tigsaro ang Baras asin San Miguel, 71 sa Masbate, ang pinakalangkaw iyong 47 sa Masbate City, 12 sa Mubo, 8 sa Aroroy, mantang 63 sa Sorsogon City, 20 o kaya sa probinsya kan Sorsogon, 28 sa Sorsogon City, 6 sa Prieto Diaz, asin 5 ang Kasiguran, asin Matnog. Sa ibong dalado, 44 ang recovery sa sinabi ng Helang, mantang dainin report na nagadan ang Department of Health. Mga tugang, panagos ka muna gantabay sa GB News Express. Iba pang mga bareta, masunod, makalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. Alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ako po si Jaime Fabregas. Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Makong mauragon kita. Saka ang kandidato ta, ang pinakakwalipikado sa gabos kang mga nagdadalagan mo niyan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas. Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check.
Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat? Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang nakarehistro po din 34,021 na panibagong kaso ng COVID-19 ang Pilipinas. Kasuhapon, masalangkaw ini kumpara sa 32,247 na kaso kanakaaging aldaw kung sa diyon ang pinakahalangkaw na rehistrong kaso magpon kan magtama ang COVID sa nasyon. Dahil digdi, uminabot sa 3,094,409 ang kabilugan na kaso sa Pilipinas kung sain 234,384 ang aktibong kaso. Nalugangan manin 4,694 ang narahay. Kaya sa kabilugan, nasa 2.8 million man ang recoveries. Antang suminakat man sa 52,736 ang nagadaan matapos madugangan in 84. Gabos na laboratorio operational kang Enero 11, bantang 7 na laboratorio anday nakapagsumiter nin datos sa COVID-19 Document Repository System. Posibleng mas halangkaw pa ang aktual na numero kaysa mga narehistrong kaso ng COVID-19 sa nasyon, sigon sa Department of Health sa Pilipinas. Sigon kay Undersecretary Maria Rosario Vergere, dai pa kaibahan ang mga nagpositibo sa antigen testing na pigagamit ngunyan kang kadaklan sa daily reported cases asin mas takul pa man giraray ang habo magpa-test asin nagpipili na mag-isolate na sana. Sinabi niyang ang antigen testing pwede sanang gamiton sa specific settings dahil posibleng sala ang maging resulta kay ni kung sala ang paggamit. Dagdag pa ni Vergere na bako basta-basta na pigsasabay sa listahan ang resulta kang antigen test dahil kay puhan pa ining ipairarom kang national government sa kay puhan pang ipairarom kang national government. Sa ngunyan, sulamenteng ang mga resulta kang gikan sa RT-PCR test ang pigasabay sa daily reported cases kan Department of Health. Ipinahayag po kan Octa Research Group na nasa severe outbreak na ang National Capital Region sa COVID-19. Sigon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David na nasa 89.42% ang average daily attack rate o ADAR sa National Capital Region por Enero 4 sa Gojis Kunsain, masalangkaw ini sa 12.71% na ADAR kan Disyembre 28 sa Enero 3. Sinabi niyang posibleng magsobra sa 70% ang healthcare utilization sa rehiyon mantang medyo nagbaba ang positivity rate kay ni sa 5.22 gikan sa 5.65. Dahil digdi may kukonsiderar na nasa very high risks category ang NCR. Sa ngunyan, nasa 234,367 ang aktibong kaso sa nasyon. Pinaghururunan mga tugang kan Interagency Task Force kung mapautob pa man giraray din travel ban ang Pilipinas sa tao kan paglakop kan Omicron variant. Sigon kay Health Secretary Francisco Duque III, kay bahan digdi sa iyang agenda
base sa genome sequencing. Sinabi ni Doke na nagluluwas na nagdadakol ang kaso ng Omicron sa nasyon. Enot nang sinabi ni Doke na Omicron variant na ang nagsalida sa Delta bilang dominant variant sa nasyon. Sa ngunyan, 43 ng kaso ang Omicron sa Pilipinas. Maabot sa 103 na empleyado kan Civil Service Commission ang tinamaan ng COVID-19. De pakaibahan sa numerong ini ang 14 na regional offices sa nasyon. Katakod kay sinabi ni CSC Commissioner Eileen Lazada na padagosan sa indang pangangalap nin datos para maaraman ang numero kan mga empleyado na nagpopositibo sa helang. Sinabi niyang nagko-coordinar sinda sa Department of Health para sa magkakanigo na lakdang. Mga tugang madali nang umabot sa 90% ang mga okupadong COVID-19 beds sa PGH o Philippine General Hospital. Sigon kay PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, napadagos ang pagdakol kan COVID-19 admission sa indang ospital. Sinabi niyang nasa 312 ang COVID-19 patients na naka-admit ngunyan sa PGH kung saan pinakahalangkaw inipon kan magkaigwan in surge and Delta variant sa nasabing na numero. 65% ang may mild to moderate case, mantang aniba severe as in critical na kaso. Dagdag pa ni Del Rosario na nasa 90% kan mga napasyente na nasa PGH iyo ang incidental COVID-19 hospitalizations o itong mga pasyenteng pigdadara sa silang ospital dahil sa ibang helang alagad nagpopositibo sa COVID-19. Maabot sa 24 na sibilyan ang narehistro dahil sa pagsuhay sa pinapautob na election gun ban kan Commission on Elections. Ini base sa datos kan Philippine National Police gikan sa May 2975 na mga piglatag na checkpoint sa iba-ibang parte kang nasyon. Nanginginot ang NCR sa nakarehistro din pinakadakol na nagbayular na igwang 8 sinundan kan Central Luzon, Calabarzon, Bicol, Western as in Central Visayas. Siring man sa Zamboanga Peninsula, Socsargen as in Caraga. Sa parte kan Mindanao, sa ginibong operasyon 8 sa mga nakumpiskar ang mga badil. Anom ang matarom as in iba pang nakagada na bagay. 43 ang bala as in 2 ang replika din badil. Kailan digdi uminabot sa 64 ang numero kan mga narehistro dahil sa pagbayular kan gun ban poon kan ini ipautob kang Enero 9. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:25. Magbabalik kami sa iba pang mga bareta makalipas kay GB News Express. News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jump start your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kaya vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ako po si Jaime Fabregas. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kita man ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ning presidente na Bicolano. Ang sunod na presidente ng Pilipinas. Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba lang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, baretang unyan sa ibang nasyon. 10 katawo po ang nagadan kay bahanan sarong 11 anyos na babae sa matinding uran sa southeastern Brazil. Sigon sa Regional Civil Defense Authorities, sobra sa 13,000 na individual ang napilitan na mag-evakuar sa saindang harong kay bahan sa mga lugar na grabing naapektaran kan makusog na pag-uran ang Minas
Gerais State. Kapsain, 145 na lugar ang nasa state of emergency. Nagkapirang mga salugman ang nagsupay sa nasabing lugar. Asin pigatakutan na magsupay man ang nagkapirang mga dam dahilan sa daing pundong pag-uran. Sitwasyon kan COVID sa mundo. Pinatanidan po kan WHO ang mga namanuan na magpatudok na nin COVID-19 vaccine. Ini dahil sa nagiging delikado ang Omicron variant kan COVID sa mga daay pa na mabakunahan kan COVID-19 vaccine. Sinabi ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na nagiging mas maluya ang Omicron kaysa Delta variant. Alagad delikado ini sa mga namanuan na daay pa natudukanin COVID-19 vaccine. Dahil man dapat natugutan ang mayagpag ang virus, lalo na sa tao na daay na bakunahan. Sigon sa datos, maabot pa sa 90 na mga nasyon ang daay pa nagkakaabotin 40% kan sa indang populasyon. Natudukan kung sa 36 sa inda ang nagukulang nin 10% para sa maabot ang target. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Kasabay po dyan si News Manager Marnila Cruz. Padingmar, good morning. Good morning, BP. 0.08% sana sa mga doses na naitudok na at may reaksyon o sintomas sa mga nabakunahan. Kadaklan, mild na sintomas na. Mantang 99.92% man ka mga nabakunahan na. Andaing na-report na reaksyon o sintomas sigun sa Department of Health. Sa tao ini kan hesitancy kan iba na magpabakuna. Sigun sa ahensya, gabos na magabakuna na tigagamit sa nasyon, iyon ligtas, epektibo asin libre. Pinagad kan DOH sa mga bago pang bakunado na magpabakuna na para epektibong makurtar ang COVID-19 pandemic. Sa rong pagirumdom kan DCGV, DOH asing kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang report sa Pag-asa sa kamugdagan kang panahon kay po si Ariel Zamudio. Yes, maray na aga po. Tapos sa update sa kamugtakan dyan sa tuyang panahon, padagos na nakaka-apekto sa eastern section kang Mindanao ang shear line samantalang northeast monsoon ang padagos man na nakaka-apekto sa entirong Luzon asin Visayas. Mapanganoron man na kalangitan na may mga maluyang pag-uran na nilalauman sa mga probinsya kang Camarines Sur, Camarines Norte asin Catanduanes, samantalang bahagyang mapanganoron hanggang sa minsan na panganoron man na kalangitan na may mga pulupulong maluyang pag-uran at mamamatian man sa natatadang parte kan Kabikulan. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa norteng Sirangan at Mairal na may katamtaman man hanggang sa maalon na kadagatan. Nakabandera pa man na ang gale warning sa mga baybaying dagat kang Camarines Norte, Northern and Eastern Coast kang Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast kang Lapu-Lapu o Eastern Coast kang Albay kabali na ang Rapu-Rapu Island asin sa Eastern Coast man kan Sorsogon di sa Kabikulan. Kung kaya pinapatanidan man ang mga nagagamit ng mga saradita sa sakyang pandagat, naday mo na magpalaot sa mga nasambitan na kadagatan asin inaalerto man ang mga dakulang sasakyang pandagat sa mga dakulang pag-alon. Tinatay ang kuwad kang temperatura sa maghapon 23 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 6:11 ngunyan din aga, masulo pa siya alas 5:37 din hapon. Alipatidi sa Dios, di Pag-asa, Ariel Zamudio. Mga tugang, oras alas 6:36 na. Bareta po may kinaraman mga tugang sa pagninegosyo sa Pilipinas. Business News. Business News. Sige, didi kita mga tugang sa Business News. Ngunyan pungal daw sa GB News Express. Kumpiyansa po si Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Benjamin Diokno, na kayang abuton kang nasyon ang growth target na 7 hanggang 9%. Ngunyan na taon, apisar kan surge nin COVID-19 cases, sigon kay Diokno na nagluwas ng Omicron variant, mild as in less lethal, asin ang outbreak nagpuon nin atab ngunyan na taon. Ginibo ni Diokno ang pahayag sa sarong event
na pag-organisar kang Management Association of the Philippines. Kasuhapon ng Pilipinas, nagkapagrehistro ng hilangkaw na daily confirmed infections na 34,021. Business News. Business News. Sa inyo pong nadangog ang GB News Express, ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Biyernes. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, Director Edwin Peralta. Siriman ang report ninda Jomar Bien, Jimmy Nasalita, asin Ange Galero. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Kay dami mong pinagdaanan, ngayon pa ba susukuan? Kung lahat tayo'y nabibigatan, sama-sama natin tong lagpasan. Sa bawat laban, hinebra tayo, at sa pag-ahon, hinebra tayo. Sa huling patak ng bagong tabang, pagsubok mo ay malalampasan. Sasama-sama huling patak, tumitindi ang bagong laban. Hanggang sa huling patak, para sa pangarap, para sa pamilya, Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac. Antibac na antivirus pa. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan. Alaksan FR. Para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan.
ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako na wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Kong Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Henry M in the morning. Henry M in the morning. Sige, balik kita sa programa. Mga tugang efektibo, ngunya na aldaw, ang mga pwedeng gibuhon, as in dapat gibuhon, sa iraron po kang alert level 3. Storyang may init, pamahawan sa morning hearing. Sa Bicol Region, Storyang may mga tugang kamsur, hawan sa morning asin po albay, ang nasa irarom tabi kang alert level number 3. Now, taon may interview ako kay Director Anthony Noida, ta hihimay-himayon mi ini mga tugang na mga guidelines para po sa alert level 3. Initially, hindi po mga tugang sa pinadara sa tuya na informasyon hali po sa IATF. Inidatabi ang mga guidelines, mga tugang para sa alert level 3, asin ang mga establishmento di negosyo na dapat gibuhon. Pero ang saro digdi sa dapat na tungkusan, sabi nga ni, iyo po mga tugang ang may kinaraman sa mga fully vaccinated individuals. Sabi digdi, these are the establishments and activities that will be allowed to operate at 30% indoor venue capacity for fully vaccinated individuals only. 30% na kapasidad o venue capacity para da mga tugang sa mga fully vaccinated individuals sana. Diba? Ay na ikaklaro ta siyempre dapat kay po na ma-monitor ini kung ini mga tugang nasusunod. Di baga po sa palibot kung sino pong maobserbaran, pag maglaog ka dyan sa mga malls, pig-check mga tugang and vaccination card. Di ko aram kung sa Ayala nag-implementer na kaiyan muna sa iba pang mga negosyo. Pero kaso hapon, na may pigpaayos ako kay amigong Jeff sa kuyang cellphone, pigpa-repair ko, ko ako sa pina-repair kong cellphone dyan sa Pacific Mall kay Jeff. Mga tugang, paglaog mo, sisitahon ka kung nagwa kang vaccine card o vaccert. Kung day kang vaccert, day ka man palaugon kang gwardya. Tayo na po, kung ano nga niya ako tabi guard, pag day vaccert, day pa palaugon, day nga po sir.
Inobserbarang kumananggad, mga tugang, day po pinalaog sa mga daing daradara na back-cert. Kaya lang, sa pag-check baga, kaya po kaya i-double check mo, kung pinaling kang back-cert, dapat mga tugang, may ID pa na mabe-verify so pangaran dumang kung pareho, as in ilingon kung ito peke o bako, mga tugang na cert na daradara kan mga malaog sa malls. Diba? Sa SM, arag mang kampo so nangyayari, pigi-check man ang mga nagalaog kung sina po bakunar. Gusto sabihin, mga tugang, ang malaog sana sa mall na ayan, o kung ano man pag naghirigpita na talaga, dapat lang puro bakunado. Diba? O ito, sabi digdi, 30% indoor venue capacity for fully vaccinated individuals only, and 50% outdoor venue capacity. Di ko rin dideklarado mga tugang kung ining 50% outdoor venue capacity para sa man sa mga bakunado or bako-bakunado. Pero ang very clear digdi, pag may mga indoor venue activity, dapat po 30% sa naan mag-attender fully vaccinated. Ano yan? Cinemas and movie houses. Sa Lord Table Temporal, may sine pa manggiraray. Pero ang dapat na mag-sine, mag-iling sa log sa pelikula, 30% sana, alaga dapat bakunado. Meetings. Kasabay databi ang pagmi-meeting. Conferences, exhibitions, incentives, 30% mga tugang databi. Sana, asin kung sa luwas, 50%. Limited face-to-face classes for selected college programs and tech vocational education. Licensure examinations. Pigatugutan manggaray po ang exam, mga tugang under alert level number 3. Dine-in services. Ini medyo may tanto ikaklaro tayo ni kay Atty. Noida. Sabihin mo, 30% sa venue kan mga restaurant, sa laog, dapat ang makaraon sana, bakunado. Kung bako kang bakunado, maliwoy ka. Lol. Tama? Talagang papalagon. 30% sa nadatabi, pag indoor, dapat bakunado ka. Kung bako kang bakunado, mapapasma ka. Kung bako dyan ka sa luwas, makaon. Taya, garo kasabay duman sa pigapo na 50% outdoor venue capacity. Yeah. Inikaklaro ta ha, sisay ang komposisyon kay ini na 50% na outdoor venue capacity. Bakunado ba? O bako kasabay ang bakunado? Okay? Music and television production. Awara kita kaya digdi. Manila ini. Tourist attractions, museum, libraries, galleries, parks. Yan. Kalaklan baga sa mga parks sa open yan. Baka 50% ang kapasidad dyan. Amusement parks or theme parks. Recreational venues. Ito. In-person religious gatherings. Anong gustong sabihin kaya ni? Siyempre malawag sa isip ta so mga nagkakandak mga tugang kimisa, di ba? Mga church sa iba-ibang mga relihiyon or any religious gathering, pag sa laog databi, 30% sana. Salbatan na ngaya. Bata maluya ang koleksyon ta. Di ba? In-person religious gatherings. Ikaklaro tayo ni kay Director Noida Tonton, gustong sabihin mo, Ronald, pag ang masimba na 30%, bakunado sana? Iniklaro taon-taon na, ika-clarify tayo ni, pag closed door baga ang simbahan, di ba? Not enclosed baga, sa loob baga, di ba? Ang simbahan. So, peran malaog yan sa simbahan, di ba? Kung 30% sana, mga tugang, dapat ang masimba, puro sana bakunado. So, nasa luwas, mga tugang, nagsuro pa ibagaan yan sa luwas, or any religious activities. Di ba? Ngaya, sa ibang simbahan ka na Iglesia ni Cristo, simbahan kang, ano pa mga simbahan sa palibot, Penteco, yan na yaon sa Evangelical Church, di ba?
Ikaklaro tayo taon na, iyan ngayon na mga may blessings ngayon kan mga aktibidad kan simbahan, di ba? Personal care services. Ano mga personal care? Mga spa. Iyan na mga barberia. Iyan na mga kung ano-ano pa na mga pampagayon. Yan. Fitness studios, non-contact exercise and sports. So mga gym, buda iba pa yan. Mga tugang may regulasyon. Kung open iyan, open air, 50% sana. Kung closed iyan, 30% sana, pero dapat bakunado ka. Sa Manila, pigapasuruhayan na ngunyan mga tugang, tama implement database garo sa garingon yan ito sa Monday ito. Dahil ko lang na, kung sa pigiling kong news ka sa banggi, tapi pirot-pirot na kita. Ang pinagpapasuruhayan na duman, pati ang opinion mga tugang kan mga transport group baranga. So iba mo ya, so ibabo. Ang papasakayon sana, mga tugang sa jeep, papasakayon sa mga public utility vehicles, so mga bakunado. No vaccination, no ride policy. Pag-implementer naman duman, so no vaccination, no labas policy. Obserbaran tayo ini, mga tugang, tama implementer sinda na ang masakay sana sa jeep, buses, or other public transportation, MRT, LRT, dapat mga tugang bakunado. Kung bako kang bakunado, ngayon may mga paagiman. Sabi na hiling ko sa interview sa LTO. Buda sa, di ba pa duman? Pwede ngayon, pag bako kamong bakunado, mag-ururon niya kamo, mag-arkila kamo nga kisarong auto na yung mga pagkasakayan nindo, private vehicle. Di ba? Gusto sabihin, kung bako kang bakunado, dahil ka makakasakay ke auto. Salbata ng buhay. Di ba? O yan tabi, pero sa Manila, baga high risk masyado. Pero ang kategorya pareho, level 3 ang Manila, level 3 mang angal bay, income source. Di ba? Dahil bata duman, gusto ng ilang kao sa alert level 4, harabo na so iba. Dahil na ngaya. Di ba? Ipaglangkaw ngaya yan, tungkuan dyan sa kwa na yan. Okay man ngaya, o sa kabagata. Siyempre, habo na masyado pang ma-ventilate masyado na araw ka ng sitwasyon sa Pilipinas. Sabi ni Dr. Santi Aranya, good morning, Sir Hen. Sana sa mga guard mall, sa mga mall ang guard, maghagad ki vaxcert kasabay ki ID. Tama, Sir Dr. Santi. Para ma-double check na tama ang vax card na pig-present sa inda. Tamay nadangog ako na dahil pinalaog sa mall dahil wala vaxcert. Pero nakalaog raray dahil yung vax card ng kamidbid pigsend sa CP ang iyong ipinahiling o sa kabaga. At may pinalidad po mga tugang pag nagigibo ka mukha na bako yan sa endotabi, may pinalidad dyan. Mahanap kita ki mga amigo tang abogado tayo discuss ta daw ang penalty susog duman tabi sa IATF regulations may Republic Act baga kaana ipinasa kita iyo ang ginamit duman mga tugang sa nagkaperang persona na habang naka-quarantine luminuma sa Virginia Hotel Sualing Amerika baga nagluwas siya para makiparty. Buda, sinundo pa kan magurang niya. O, pagtapos kan party, katines the next day, perang aldaw makalipas, dikin si Tulo sa positibo, pati siya positibo. Di ba? O yan tabi ang kukanunta ha, ika-clarify tayo taon tabi yan ng mga vaxcert na yan. Paano mga tugang unfull implementation kan? Dapat talaga ma-check yan. May tamang point ni Dr. Santi Aranya. Padi, ma-valentine na. Pag pinautob iyan ng mga sa mga lodging house, garo kahira ka ito, garo kahira ka inian ka kamaubutan, mga Iyo mananggad pading Benny. Iyo mananggad. Kung naghigpit sa mall, nata sa jeep na nagpila dyan sa isim, pano-pano. Iyan sana. Iyan sana. Basta sa transportation, dengon niyang pinag-urunan so ibabalik mo sa divider. Dengon niyang pinag-urunan ko. Itong plastic barrier pala.
Dengon niyang pinag-urunan kung babawasan man ang kapasidad sa mga jeep. Ihapota taod-taod dyan kay Attorney Noida, kan IATF Bicol. May appointment ba kung 8 o'clock? Ha? Ang pinag-irestoryahan na ngunyan, so no vaccination, no ride policy. Ha? Nag-implement na sa LCC Ayala, LCC Main. Yan. O, yun naman pala. Tadi kaya ako kasapon kaya malaw ko kung may di ako nadagos na maglawag sa LCC. Sabi yun, ang mga darakulang malls, mga tugang sa palibot inaidunat no sa Yasiano. Ay doon sa Yasiano, mga tugang, ipacheck taman daw sa Yasiano taod-taod. Kung pera nang ipasumada taod-taod, tabata wala si, si Lowens na bagong kasal, mga tugang, ipacheck taod-taod daw sa mobile kung kay Ange, kung ano na mga mall sa Legazpi, ang nag-implementar kang no vaccination, no entry policy. Dawa para panuhin, apektado ang may mga negosyo, apektado ang sendang kita, kung di wara kitang maginibo. Yan. Sa Ayala, day ka na makalawag na dayong ID and vaccine card. Oh, di ba? Magayon, yan sabi nga ni kansutong nasundang kong lalaki kasuapon, magayon nga yan pigigibon nindo, sabi naman sa gwardiya. Pero nga yan, i-double check nilo, tabaka nga yan, ang iba dyan, peke ang daradara na mga cards. Di ba? Araw kanso, text sa tuya, mga tugang na yan, so daradarang card, photocopy. Di man po pwede ang photocopy, di ba? Dapat may mga back cert, buda iba pa. Okay? O dyan kan nga ni Manuel naman. Henry M. Mga tugang. Henry M. Yun ang pigakon mo niyan. Pinaunan baga. Diba? Pinaunan na ngaya no vaccination, no labas policy. Sunod, transportation. Diba? No ride, no vaccination. O yan, sa mga mall na no vaccination, no entry. Sempa daw yan. An marautong ka ini, an marauton ka ini mga tugang, kung pati pag-agom. Pati pag-agom. Baka pati pag-agom ta, ang requirement na no vaccination, no kasal policy. Yung bigla ditang ko, Mrs. G. Sa imong pag-adit, iyo man ang pigat, baka mananggan. Bako kang bakunado, di ka pwedeng kasalon. Nata, baka ngayon maulakitan mo ang partner mo sa honeymoon nindo. Pero tabi, ini po bako ini obsolete na ngaya, bawal talaga bako mga bakunado. Araw kayo ni. Pag ika po, di ka talaga pwedeng bakunahan, exempted ka dyan. Dapat ko, si sertifikaran ka kan doktor. Like ka talaga, bako ka eligible para sa bakuna. Exempted po yan. Sabi, nya pa naman niya suday pwedeng bakunahan? Exempted po kamo. Pero dapat may ma-certify po sa indo na kamo talaga, bako kamong eligible na makaresibi kang ano man na klaseng vaccine. Dahilan sa mga binasunod ngayon na mga rason. Buda, sa mga bako tabing bakunado, dahil man pigbabawalan na magluwas. Pwedeng lumuwas ang mga tugang kung essential ang tuyo. Kaya lang po, mga tugang, limitado ang hero. Di ba, Dr. Cedric Daet? Di ka man niya pa sa katon ka. Kagina. Good morning, sir. Dr. Cedric Daet. Didingan sa Daraga North Central, permipi patipon ang magurang. Dai mo po maisihan kung sisay unvaccinated o dai tawara man ki-control. Iyan po ngunyan, makokontrol na yan. Effective na ngunyan na aldaw, mga tugang, so alert level 3. May mga limited na kitang movement. Dahil lang po sa iraram kang alert level number 3. Okay? Mga tugang, mabalik ako 7:30 sa programa nga na po. So yan ang mga haputang iyan. Klaron taon-taon kay Attorney Noida. Mga tugang ang sa tuya tabi na IATF Chairman sa Bicol. ILG Regional Director. Kung ano man ang gusto ninyong ihapot, mag-text na lang kamo para po sa klarifikasyon kansiring na bagay. Okay? Salamat po. Bareta alas 7. Susunod na. Kaiba ang veteranong broadcaster, News Director Edwin Peralta. Pading Edwin Peralta. Asin po mga tugang, ang partner niya, Sexing Chi Antibula.
Loko naman si Madik. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas